Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ha shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ. Ha shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ meˍ ha pa 28 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve ha pa liꞈ awˬ hk'aw lo suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 1, ka nehˉ 38. Maˍriˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ ceˬ ma yoˬ. Nawˬ k'oˆ ve hk'e ngaˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ tawˆ k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ ceˬ ma Maˍriˆ. Liꞈ hpu piˍ ve awˬ leh meuˇ teˇ k'oˆ lehˬ, Maˍlaˍhkiˆ liꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Maˍlaˍhkiˆ liꞈ chi ve lehˬ, shu mvuhˇ shu miˬ lo shu ceˬ te k'oꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇ miˬ lo, Yuˇdaꞈ mvuhˇ miˬ lo bvuhꞈ taˍ ve liꞈ hpu hpehꞈ ve htawˇ, oˇ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˇ ha hk'awꞈ hk'e G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ tawˆ la. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ponˬ laˬ ve htaꞈ maˇ shuˍ, peˬ k'ai pa k'ai jaˇ peuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Eˇjiˇtuꞈ lo tawˆ la ve, Hkaˍnanˍ mvuhˇ miˬ lo gaˬ ve jawˇmawˇ Sawˉluꞈ htaꞈ tanˬ leh teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ uˉ peunˍ laˬ ve awˬ hk'aw, awˬ leh meuˇ jawˇmawˇ Yeˍhkawˇniˆ awˬ co-e awˬ na Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇ miˬ htaꞈ k'o awˬ hk'aw leh Aˍsuˇriˆ chaw bawˆ yuˬ ve suhˍ ha hk'awꞈ hpaˆ htaˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇ miˬ k'o jawˇmawˇ Yeˍhkawˇniˆ awˬ co-e Baˍbuˍlonˍ mvuhˇ miˬ shu ceˬ te yuˬ k'ai ve, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇ miˬ awˬ ceˬ g'a te ve, Baˍbuˍlonˍ htaꞈ paˇ shaˇ g'aˇ ve, paˇ shaˇ mvuhˇ miˬ lo teˇ pawˆ awˬ ceˬ te htaˇ g'a k'awꞈ k'awꞈ la ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo g'a k'awꞈ k'awꞈ la ve, peuˬ hk'awꞈ nawˉ Heˍlaˍsaˆ chaw miˬguiˬ chi htaꞈ k'awꞈ bawˆ yuˬ leh Heˍlaˍsaˆ chaw uˉ peunˍ ve hawˉ g'a chehˇ ve, peuˬ hk'awꞈ nawˉ Roˉmaꞈ chaw k'awꞈ bawˆ yuˬ leh Roˉmaꞈ chaw uˉ peunˍ ve hawˉ lo g'a chehˇ ve, awˇ ha hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Yuˇdaꞈ chaw chi teˇ hpaˍ hk'awꞈ gaˬ-oˬ le k'o, Baˍbuˍlonˍ maˇ heˆ-oˬ, Meˍdiˆ Paˇshaˇ maˇ heˆ-oˬ, Roˉmaꞈ chaw uˉ peunˍ ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la peuˬ ve le. Awˬ yanˇ awˇ ha hk'awꞈ awˬ hk'aw lo, chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ hui teˇ hpaˍ dawˇ law jaˇ ve dawˇ law kuiˬ chi awˬ Meˍsiˉyaꞈ yoˬ. Yawˇ hui Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ shu ceˬ shu hpfuhˆ te chehˇ ve htaꞈ shu uˉ peunˍ laˇ ve awˬ hawˉ lo ponˬ laˇ ve Meˍsiˉyaꞈ dawˇ law jaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Daˍviˆ ve awˬ hk'eunˇ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ teˇ g'aˇ tawˆ la leh ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ law jaˇ chehˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ kaꞈ, Iˉsaˍyaˆ awˬ co-e htaˇ kaꞈ tanˬ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw leh tawˇ hkawˇ yaw piˇ taˍ peuˬ ve pa taw, dawˇ law chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e te dawˇ law chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Yuˇdaꞈ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw lo cawˬ ve Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve yaˇ miˇ ehˉ, yaˇ miˇ ma ehˉ Maˍriˆ kaꞈ, Meˍsiˉyaꞈ htaꞈ kaꞈ dawˇ law jaˇ ve hk'e bon hk'aw shiˉ hk'aw lo kaꞈ ha lehˬ jaˇ, ha lehˬ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Maˍriˆ meh ve chaw awˬ ngaˇ g'aˇ hkawꞈ g'aˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ lehˬ 27:5 leh 6 awˬ hk'aw lo, 56 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yaˍkoˆ leh Yoˇseˍ ve awˬ e Maˍriˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve le. Maˍkuˆ liꞈ 15:4 awˬ hk'aw lo k'o awˬ hk'a leh, oˇ kaˬ lo kaꞈ Yaˍkoˆ ehˉ ve awˬ e Maˍriˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ 8:2 awˬ hk'aw lo neˇ suhˍ hkeh geh jaw ve Maˍgaˍdaˍlaˆ Maˍriˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ, Luˉkaꞈ liꞈ 10:39 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Maˍhtaˆ leh Laˍzaˍruˆ ve awˬ nyi ma Maˍriˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ, Yoˇhanˬ liꞈ 19:25 awˬ hk'aw lo Kaˍlawˇhpaˆ ve awˬ miˇ ma Maˍriˆ, Tcuh yaˇ liꞈ 12:12 awˬ hk'aw lo Yoˇhanˬ k'oˆ ve awˬ meh k'awꞈ g'a ve Maˍkuˆ ve awˬ e Maˍriˆ leh, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ 16 ka nehˉ 6 hk'aw lo nyi htaˇ, Roˉmaꞈ lo chehˇ ve G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ puiˉ ve Maˍriˆ k'o, Maˍriˆ k'oˆ ve chaw awˬ meh laiˉ meh laiˉ meh cawˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ e Maˍriˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ BC 5 hk'awꞈ hk'e htaˇ, BC 5 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ geh laˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ lehˬ 13 awˬ hk'awehꞈ ve yaˇ miˇ haˉ yehˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ Gaˍbeˍlaˆ yawˇ geh lo laˬ leh, awˬ bon g'a maˇ ve yaˇ miˇ-oˬ, awˬ bon uiˍ piˇ-oˆ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e ve hkawˇ le chi ve awˬ, nawˬ yaˇ hu leh yaˇ paw la tuˬ yoˬ. Oˇ, ngaˬ awˬ hpawˇ kaꞈ maˇ cawˬ, hk'a paˍ geh maˇ chehˇ, yawˇ hk'a te yaˇ hu yaˇ paw la. Taˇ dawˇ haˍ, chi ve awˬ G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu nawˬ hk'aw lo chehˇ leh yaˇ hu yaˇ paw la tuˬ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu le, Maˍriˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ ceˬ ma yoˬ. Nawˬ k'oˆ ve hk'e ngaˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ laˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e le yawˇ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, yawˇ G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ puiˉ ve hk'e yawˇ ka tiꞈ te taˍ ve Daˍviˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ve chaw ceh tiˉ hpehꞈ ve Yoˇsehꞈ htaꞈ yawˇ laꞈ k'awꞈ tawˆ heuˆ ve yoˬ. G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh yawˇ yaˇ hu la ve, yaˇ ehˉ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve hk'e hiˉ nyi gaˬ leh bon yehˬ lo k'ai leh, hawˉ hk'aˆ paˍ ehˉ teˇ hpaˍ ve awˬ guiˬ meuˇ shoˍ baˬ piˇ ve htaꞈ te ve, yawˇ bon yehˬ hk'aw lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, paw hkuˇ Suˉmonˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, paw hkuˇ ma Aˍnaˆ hui htaꞈ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ leh ha lehˬ jaˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo hpaweh tuˬ k'oˆ piˇ htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo kaꞈ yawˇ yaˇ chi htaꞈ shiˍ hpaweh taˍ ve, Heˍroˆ jawˇmawˇ suh peuˬ ve htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la htaˇ, Heˍroˆ Aˍhkeˉlaˆ uˉ peunˍ ve Yuˇdaꞈ hpawˇ lo maˇ k'ai leh, oˇ yawˇ chehˇ taˇ kuiˬ, Heˍroˆ Aˍtiˇpaˆ uˉ peunˍ ve Naˍzaˍrehˆ venˇ hpawˇ lo k'awꞈ k'oꞈ e leh oˇ kaˬ lo k'awꞈ chehˇ ve. Chi ve awˬ hk'aw leh, Maˍriˆ Yeˍsuˆ ehˉ htaꞈ paw taˍ ve awˬ hk'aw lo te taˍ ve kanˉ i chaweh ngeh chaweh hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ e teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve chi, awˬ e teˇ g'aˇ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ k'o, yawˇ ve nyi ma htaꞈ tcuhˉ ehˍ meuˇ ehˍ k'ai piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ, yawˇ htaꞈ nyi ma maˇ sha tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te k'o g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ ve 2 ka naˆ 49 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, 12 hk'awꞈ, Yeˍsuˆ 12 hk'awꞈ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo shiˍ k'ai piˇ ve, k'awꞈ la htaˇ mehˉ taˍ ve teˇ pawˆ ca k'awꞈ nyi leh, htaꞈ maw taw yaˇ paˍ nawˬ meh chi hk'e te laˇ ve le, ngaˬ pa neˇ a dawˇ haˍ tuˬ te laˇ le k'oˆ leh, htaꞈ maw taw ngaˬ hui g'aꞈ ca la ve ngaˬ pa ve yehˬ hk'aw ngaˬ chehˇ a ve k'oˆ ve chaw mawˬ chaw cuˇ g'uˇ suhˍ k'oˆ piˇ htaˇ, awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ mehˆ ve a, chaw mawˬ g'uˇ suhˍ hk'e k'oˆ laˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ dawˇ nyi k'o, yawˇ nyi ma hk'aw tcuhˉ ehˍ meuˇ ehˍ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. K'o Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 2 ka naˆ 4 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Kaˍnaˆ hk'aˆ hk'aw lo kehˉ ca kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ viˉ nyi cawˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ awˬ lawn kaꞈ shiˍ a ve Maˍriˆ chi, chi pa taw, Yaˇ paˍ-oˬ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ maˇ cawˬ mehˍ k'oˆ htaˇ, ngaˬ aˬ htoꞈ ma caˉ daꞈ le k'oˆ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ k'oˆ ve hk'e g'aꞈ te piˇ tehꞈ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ ve 12 maˬ ka naˆ 46 tehꞈ 50 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon taˍ maˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve awˬ e leh awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ ca la ve ceˇ k'oˆ htaˇ, ngaˬ awˬ e leh ngaˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ a shu le. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te chehˇ ve, G'uiˬsha hkawˇ na chehˇ chaw ngaˬ e ngaˬ viˉ ngaˬ nyi teˇ hpaˍ yoˬ k'oˆ piˇ ve htaꞈ chaw moˍ lonˉ g'uˇ suhˍ k'oˆ piˇ htaˇ, awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo suhˆ ehˍ meuˇ k'ai taˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hpaˇ lehˬ g'uˇ peuˬ k'oˆ ve le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˆ ve 2, 3, 3, 21 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ ve awˬ e kaꞈ yawˇ ve awˬ viˉ nyi kaꞈ g'uˇ peuˬ. Chi G'uiˬsha maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ chehˇ ve, yawˇ to kaꞈ yawˇ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu k'oˆ ve, chi pa taw yawˇ ve viˉ nyi teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'uˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ leh ca nyiˉ yuˬ la te ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ chehˇ ve aꞈ. Oˇ ve kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ chi hk'e te ve aꞈ nyi leh, Maˍriˆ nyi ma maˇ sha, nyi ma tsuhˇ meuˇ g'a hpehꞈ taˍ ve, awˬ leh meuˇ k'o laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve, yawˇ ve yaˇ paˍ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve suhˍ shawehˍ te ve hk'e tawˇ hkawˇ, yaꞈ nyi ve neˬ maˇ ve chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ nyi tawˇ teˇ hkawehˇ kaꞈ maˇ yawˇ naˉ. Yawˇ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve chi miˬguiˬ yaˇ ve baˆ awˬ ta yawˇ hkanˍ suh ve, yawˇ aꞈ nyi k'o awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ ve Maˍriˆ awˬ pon k'o, hk'aˬ maˇ g'aˇ suh laˇ yoˬ. Laꞈ ka hkuiˉ puiˍ juˇ a ve teˇ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ nawˬ ve awˬ e aꞈ nyi-oˬ tehꞈ k'oˆ laꞈ g'awˇ htaꞈ shaˍ piˇ taˍ ve k'oˆ ve, chi hk'e ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ hk'a gaˬ Maˍriˆ lehˬ, yaˇ ehˉ htaˇ yawˇ yaˇ hu la htaˇ yawˇ yaˇ hu la leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ laˇ ve chi ve awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hk'a biˇ hk'a lawˬ na maˇ g'a sheˍ chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ yaˇ ngaˬ yaˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw hk'a dehꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˆ ve 1, ka naˆ 14 awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ taˆ k'oꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ e Maˍriˆ kaꞈ oˇ kaˬ lo teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve ceˇ. Chi teˇ pawˆ lehˬ, teˇ naꞈ htaˇ ve Maˍriˆ maˇ heˆ-oˬ, yawˇ awˬ to. Teˇ naꞈ htaˇ lehˬ, Maˍriˆ yawˇ awˬ to lehˬ, Yeˍsuˆ chi yawˇ ve yaˇ paˍ, yawˇ ve yaˇ paˍ dawˇ leh, awˬ yanˇ hk'a shuˍ shawˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ hk'a shuˍ nyi ma taˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ hk'a shuˍ haꞈ k'aˉ ve, awˬ yanˇ hk'a shuˍ haꞈ shaˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ yawˇ ve nyi ma hkoˇ suh la yoˬ. K'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ yawˇ g'a te la peuˬ, k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ taˆ k'oꞈ e-oˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ jawˬ la htaˇ, po htoˇ yaˇ ehˉ htaˇ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ leh ngaˬ k'oˆ laˇ ve, miˬguiˬ yaˇ htaiˍ hk'awꞈ paˍ k'oˆ laˇ ve chi, yoˬ tehꞈ yoˬ na ngaˬ awˬ ngaˬ yaˇ tiˉ dawˇ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ awˬ ngaˬ yaˇ tiˉ dawˇ chehˇ ve maˇ heˆ law. Ngaˬ ve G'uiˬsha law. Chi pa taw Maˍriˆ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le teˇ naꞈ htaˇ leh, Yeˍsuˆ ve awˬ e tehꞈ yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ a ve kaꞈ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ la ve awˬ nyi teˇ nyi htaꞈ taˍ leh, Maˍriˆ lehˬ Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve yaˇ miˇ, G'uiˬsha ve yaˇ miˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ yaˇ miˇ ma chi maˇ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma pa taw Maˍriˆ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve le. Maˍriˆ awˬ hk'aw lo daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ, henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve tehꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hpehꞈ g'a maˇ hpehꞈ g'a ve yawˇ maˇ dawˇ nyi. Yawˇ kaꞈ dawˇ law chehˇ pa taw, G'uiˬsha ve a loˍ k'o ngaˬ awˬ hk'aw hpehꞈ la piˇ-oˆ. Yaˇ miˇ haˉ yehˬ ehˉ, virgin tehꞈ k'oˆ ve yaˇ miˇ haˉ k'o chaw, liꞈ 17 hk'awꞈ 20 hk'awꞈ hpawˇ ve k'oˆ ve maˇ heˆ, 13 awˉ hk'aw ehˉ yaˇ miˇ haˉ taˍ hpehꞈ la geh ve a k'oˆ chehˇ ve. Chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ yaˇ hu yaˇ g'a paw la tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ htoꞈ ma k'oˆ le. Ngaˬ lehˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ ceˬ ma yoˬ. Nawˬ k'oˆ ve hk'e ngaˬ awˬ hk'aw hpehꞈ la piˇ-oˆ k'oˆ g'a ve. G'uiˬsha htaꞈ chi hk'e caw caw haꞈ ve, hk'e caw caw taˍ uiˍ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ chi hk'e taw taw a shu yawˇ awˬ pon maˇ ca leh chiˇ aꞈ g'a ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ Maˍriˆ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Maˍriˆ hk'a shuˍ shuˍ chiˇ aꞈ g'a tuˬ, ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ g'a tuˬ, ngaˬ hui yonˍ ve nyi ma awˬ g'aˇ g'a uiˍ piˇ ve yoˬ mehˍ. G'uiˬ hk'aw sha hk'aw ha lehˬ ve awˬ g'aˇ g'a uiˍ piˇ ve yoˬ mehˍ. G'a chiˇ baˬ teuˬ tuˬ ve, g'a yaꞈ taw la ve htaꞈ taˇ kawˆ taˇ hkiˉ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ piˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw hk'a htaˇ kaꞈ ce keu tawˇ keu taˍ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, bon hk'aw shiˉ hk'aw lo ha lehˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Liꞈ hpu hk'aw lo ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ k'oˆ ve yawˇ nyi ma hk'aw hk'a htaˇ kaꞈ biˇ chehˇ ve, yaˇ miˇ ehˉ, yaˇ miˇ haˉ yehˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma taw chi ve htaꞈ k'oˆ le k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 39 leh 56 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, yawˇ ve awˬ viˉ ma naˉ, yawˇ ve awˬ viˉ yaˇ teˇ g'aˇ, awˬ viˉ yaˇ teˇ g'aˇ awˬ nyi g'a naˉ, Yoˇhanˬ ve awˬ e hpehꞈ ve Zaˍhkaˍriˆ leh Eˇliˇzaˍbehˆ, Zaˍhkaˍriˆ awˬ paw hkuˇ Eˇliˇzaˍbehˆ awˬ hk'aw leh meh haꞈ oˇ ve naˉ, yaˇ maˇ cawˬ puiˉ ve chaw meh ma lonˉ hpehꞈ ve, mawˇ la htaˇ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu pa taw Yoˇhanˬ paw la ve hk'a shuˍ, Maˍriˆ kaꞈ Eˇliˇzaˍbehˆ ve awˬ nyi ma, awˬ viˉ yaˇ awˬ nyi yaˇ hpehꞈ pa taw ca guˇ ve oˇ kaˬ lo kaꞈ Yoˇhanˬ hu a ve g'a mawˬ ve, oˇ ve hk'a shuˍ, Yoˇhanˬ ve g'oˇ peˬ hk'aw ve yaˇ ehˉ kaꞈ, Yoˇhanˬ ehˉ g'oˇ peˬ hk'aw chehˇ ve kaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh hk'e, Maˍriˆ g'oˇ peˬ hk'aw ve yaˇ ehˉ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Maˍriˆ mawꞈ k'aw hk'aw yawˇ tawˆ la ve tawˇ hkawˇ Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 39 leh 56 awˬ hk'aw lo ve, Maˍriˆ ve k'a muiˬ hkawˇ chi a Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ 15 hkawˇ awˬ hk'oˆ paˇ taˍ ve k'o, k'oˆ gaˇ ve yawˇ k'a chiˇ mvuh ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ chaw ca dawˇ k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve yawˇ nyi ma hk'aw cawˬ pa taw, oˇ ve teˇ hpaˍ tiˉ k'a tawˆ la ve k'o, chi hk'e cawˬ cawˬ bon hk'aw shiˉ hk'aw lo ha lehˬ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw teˇ hpaˍ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo, a ciˉ te kaꞈ bon hkawˇ tiˉ yaw ve, a ciˉ te kaꞈ bon hkawˇ tiˉ yaw g'a laˇ k'o ngaˬ hui hkanˍ maˇ g'aˇ ve hpehꞈ la ve. K'oˆ tehꞈ tehꞈ k'o ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon hkawˇ tiˉ yaw ve k'oˆ maˇ heˆ kaꞈ, hk'aˬ hk'e yaw kaꞈ yaw G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve tawˇ hkawˇ leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve tawˇ hkawˇ tiˉ hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ k'o hpehꞈ ve yoˬ. Htawnˍ ma te kaꞈ a chi ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ cawˇ mehˍ maˇ hawˍ mehˍ. G'uiˬsha chiˇ mvuh k'o awˬ kaˍ awˬ nu ve tawˇ hkawˇ mehˆ, Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ chiˇ mvuh ve Maˍriˆ hk'e le chiˇ mvuh hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ g'a tuˬ awˬ pon yoˬ. Nawˬ k'o ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ biˇ chehˇ a tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw maˇ cawˬ cawehˬ te leh hk'a te leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ca yaw g'a tuˬ ve le. Maˍriˆ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh g'a ve tawˇ hkawˇ yaw g'a k'o, chaw yawˇ ve nyi ma hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ biˇ chehˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ biˇ chehˇ a k'o, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve chiˇ mvuh hkawˇ tiˉ ngaˬ hui yaw g'a tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha geh nawˬ teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ gawˬ lehˬ awˬ yanˇ piˇ leh, G'uiˬsha te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi shawˍ nyi tuˬ kaꞈ loˍ ve law. Awˬ lawn k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 29 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ paw teh taˍ ve awˬ htaˇ, yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ laˬ ve, yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ laˬ ve, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ laˬ ve, ca tanˇ la ve, ca tuˬ la ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi leh Maˍriˆ yawˇ nyi ma hk'aw keu leh dawˇ nyi chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ dawˇ nyi chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui zuhˆ-e shaˉ-e deuˇ-e shaˉ-e te leh awˬ te maˇ g'a. Gawˬ leh awˬ yanˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nyi a nyi k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teˇ hkui g'a chehˇ ve chi hk'aˬ ma ha lehˬ jaˇ tuˬ, hk'aˬ ma pyawˬ jaˇ tuˬ ve le. Chi pa taw G'uiˬsha geh ngaˬ hui teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ awˬ yanˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ chawˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te tuˬ, naꞈ uˉ te tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ maˇ yuˬ tuˬ loˍ ve law tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Maˍriˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ hk'a lehꞈ na yuˬ a htawˇ chaw yaˇ hpehꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh yawˇ paw taˍ ve htawˇ k'o, yawˇ ve yaˇ hk'a shuˍ ehˉ haꞈ leh yawˇ ve yaˇ hk'a shuˍ ehˉ nyi ma k'aw taˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ gaˬ leh yawˇ ve yaˇ chi G'uiˬsha law htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ law tehꞈ shiˍ htaˇ, k'awꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui leh G'uiˬsha ve yaˇ miˇ k'awꞈ hpehꞈ la taˉ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Maˍriˆ hk'a shuˍ G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nyi ma hk'aw cawˬ leh chiˇ mvuh g'a ve, G'uiˬsha hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi leh haꞈ yuˬ g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-a veuˬ tehꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve chi pui hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ g'a mi tcuh laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve lehˬ, mvuhˇ htiˇ la leh awˬ nyi awˬ suhˉ lo hpehꞈ k'ai htawˇ kaꞈ, mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ mvuhˇmiˬ, Yuˇroˆ mvuhˇmiˬ teˇ taw lehˬ, mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ, mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, miˬguiˬ teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve, miˬguiˬ chi choˬ paˉ oˇ paˉ chehˇ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh, ngaˬ hui ve awˬ e Maˍriˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ. Nyi ma hk'aw ce keu tawˇ keu taˍ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Shaˉ naˉ kanˉ te paˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Bawˬ liꞈ shaˍ laꞈ kanˉ te paˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. G'aˇ jehˇ ve chaw kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Kanˉ te ve chaw maˇ k'oˆ, g'aˇ jehˇ ve chaw maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le geh G'uiˬsha chehˇ laˇ sheˍ. Shawˉ pawˍ shinˉ nyi hpehꞈ ve pa taw, shinˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a hehnˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Shinˉ nyi awˬ pon yaꞈ k'aw g'a tawˆ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ pa taw, teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ pyawˬ tuˬ te ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ te ve awˬ yanˇ htaꞈ hk'a dehꞈ yuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ teˇ nyi ma G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. A poˍ a pi, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma, yaˇ paˍ yaˇ miˇ, teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon naꞈ laˇ leh, naˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ gu na laˇ, dawˇ haˍ ve chaw htaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ. Dawˇ law kuiˬ mehˉ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ law kuiˬ piˇ laˇ leh, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo teˇ nyi ma ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo hpanˍ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, teˇ geh chehˇ laˇ tuˬ, haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, sheh k'ai laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'o, G'uiˬsha ve bon shinˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ dawˇ puiˉ ve nyi ma teˇ shiˍ htaˇ loˍ ve, chi teˇ ceuˬ lehˬ ngaˬ po bon uiˍ ve, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ maˇ te sheˍ htaˇ awˉ lawˉ dawˇ nyi. Nawˬ ve nyi ma hk'aw shiˍ puiˉ ve cawˇ piˇ. Nawˬ ve nyi ma dawˇ shiˍ puiˉ ve cawˇ piˇ. Nawˬ hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ. G'uiˬsha a loˍ hk'e hpehꞈ piˇ, nawˬ hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ. Nawˬ dawˇ puiˉ ve k'o, nawˬ awˬ k'oˍ daꞈ tehꞈ ve, chi teˇ ceuˬ lehˬ nawˬ po bon uiˍ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve hk'aw ceh nyi hk'aˇ taˇ suh sheˍ. Maˇ te sheˍ htaˇ awˉ lawˉ dawˇ nyi. Nawˬ ve nyi ma hk'aw shiˍ puiˉ ve cawˇ piˇ. Nawˬ ve nyi ma dawˇ shiˍ puiˉ ve cawˇ piˇ. Nawˬ hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ. G'uiˬsha a loˍ hk'e hpehꞈ piˇ, nawˬ hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ. Ngaˬ teˇ chehˇ htaˇ dawˇ puiˉ ve nyi ma loˍ ve, chi teˇ ceuˬ lehˬ ngaˬ po bon uiˍ ve, dawˇ puiˉ ve nyi ma hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ g'a ve, maˇ te sheˍ htaˇ awˉ lawˉ dawˇ nyi. Nawˬ ve nyi ma hk'aw shiˍ puiˉ ve cawˇ piˇ. Nawˬ ve nyi ma dawˇ shiˍ puiˉ ve cawˇ piˇ. Nawˬ hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ.